Nyob zoo, nyob zoo tag nrho rau ib tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no ces kuv kuj yuav los npaj kuv tus kheej es nim no tus niam tij nkawd tuaj ces peb yuav mus ua hauv qhua no yom, rau qhov tias ib tug yog laus los yog tus yawm yij no nws xiam lawm, nws tau tso peb sawv daws tseg lawm ces lawv kuj hu peb cov dab laug mus ua hauv qhua mus pab hlub no ces kuv los npaj kuv tus kheej, cov niam tij lawv tuaj tag ces peb yuav pais. Cov nej sawv daws nrog peb pais kom peb mus saib seb zoo cas na. Txoj kev tu siab no ces yeej tsis muaj leej twg xav tau li os cov me phooj ywg, tsis muaj leej twg xav tau li, tiam sis mas cov ces muaj mob thiab ho laus lawm ces qhov no ces peb ua neeg nyob ces leej twg los yeej qhia tsis dhau li na yom. Sawv daws ho los nrog kuv mus saib na. Yog Hmoob lub lug loj ko. Cov no puas yog me nyuam Hmoob Vwj a? Nco yom. Hmoob Vwj mas nyob tom Hmoob Vwj as. Yog, ze no nyob Hmoob Tsab na. Yog nyob Hmoob Tsab ces Hmoob Tsab xwb mas. Kev mus Nab Xais. Yog peb ces tsis sib paub ces yog tas koj tug peb ces peb tsis sib paub li os tais. Cov me nyuam peb kuv yog, kuv twb yog kuv yeem cov me nyuam. Kuv tus mus ua teb, kuv tsis xum zov me nyuam. Nyab tus nyob kuv zov kuv tus nkauj ob tug ces kuv ces sab tib teg tus ces yuav ib tug los yuav ev ces ib tug los yuav los yuav ev. Koj twb tsis tau tes noj mov. Nyob tsev ib hnub tau su, yus tsis xum zov me nyuam xum ua teb. Yus mus teb sab yus tseem tau so. Ua teb ces lawv zov lawv xwb. Es lawv twb tsis tha ntawm lawv vaj lawv tsev ne. Koj ntxhais koj npau tha, lawv twb coj khiav los rau nees nkaum peb caug xyoo no koj twb tsis muaj txiv los ne. Xav tau tod thiab mus tod na plas ntag. Li cas los kav liam tsuav dhau os. Kuv hais zoo li xwb ces tag nrho los kav liam, tseem ntxiv los kav liam, kuv tsis cog li. Es lawv yuav ces no hais ntawd, yuav ces ho hais ntawd. Muab nws li rau nws lawv mus kuv thiaj tau na. Cov nyiaj yuav lawm tus nyuj kaum xyoo lab, thiaj nqa tau ib lab rau los li uas ntawd zeb piam. Tag nrho khwv ib lab xwb mas. Tau muab los kuv muab tau muab tsawg los ib qho kuv lawm. Los tau, los tau, tau them los mas, tau muab los mas muab. Nws yuav niam dau thiab nws khiav lawm, nws cov nyuj mus ob peb koob hlab ces rov qab tuaj kuv quaj ces dab laug Heev Tsoom Leej nkawd tias, Peb zov zov tsam nyuj ces lawv cab mus rau puv xam no ces peb poj niam xwb ces peb thiaj nyob ces no lawv thiaj tias peb poj niam xwb ces no lawv los tsis pw faj ib yam, muaj yam Tab sis mas yog tas koj txiv lawv puas lawv ib nyuag li? Tas no ces lawv muab, lawv ua ntaub rov qab ua ntaub ua ntawv tag los ces lawv muab los ces tas, lawv tsuas muaj ib zaug los. Ces koj niam kuj tsis lawv ib nyuag li ntxiv lawm? Tas lawm, tas maj no. Ces thiaj hais tias yog siv rau yawm txiv ces siv ces yog seem cas tseg qho rau ntawm zeb. Nyiam lawv tseg ib qho rau qhov tias yij zeb mus lawm nws twb yog tus zov pab nyuj ntawd ne. Ua lawm, ua tas no mas. Ua lawm, ua mas, ua tas no mas. Twb tsis tau thaij, twb tsis tau niam tawm twb. Los niam Zeb, koj ua na, rov qab ua na. Ua mas. Kab, Kab, hais kom nws rov qab ua tas no. Es muab tes ua. Koj mas li. Mus mas es twb muab laib khoom rau, twb muab laib cov phem no rau koj tus ntxhais nqa los rau koj niam no na. Es yog na. Kuv twb tos tos kom nws tuaj yuav kuv, nws twb tsis tuaj xwb. Koj tsis paub nws hais tias tau rooj tub ces pais. Nws hais tias pem tab laj tos kom tuaj pheej tsis tuaj li los. Nws muab nyiaj rau dab laug Paj Kaub, dab laug Paj Kaub xyoo tshiab txog hnub tuag li os. Muab rau nyab Vam Xyooj, nyab Vam Xyooj. Luag tej mas tso luag. Ces Vaj Phuaj Taws ces thiaj ntej ces kuv caum lawv qab ces nyob Ntsuj Txos tseem los pem los thiab kuv tseem tuaj muab nam los. ສະຫາຍພັນໂທ ຄຳໃສ ທອງມະນີ ຄະນະ ຄັບ ທ່ານແດດຮ້ອນ ແລ້ວກໍທາງພີ່ນ້ອງກັບຄືນມານັ່ງກ່ອນເນາະ. ຕໍ່ນະ ສະເໜີສະຫາຍພັນໂທ ຄຳໃສ ທອງມະນີ cov kwv tij sab nraud tuaj thiab yom, txais tos lawv yom. ອັນດັບທີສອງ ລູກເຂີຍ ລູກສາວ ເພື່ອຍ່າງ ທ້າວ ຫວ່າງຕູ້ ກໍ Ib zaug txawm ib lub koos mas lawv tod los hais lus rau. Lawv tus toj ni nti na, koj toj ni nti na. ອັນດັບຕໍ່ໄປແມ່ນການລົງ ການວາງຄອນມາລາຂອງອົງການຈັດຕັ້ງສອງຄອນມາລາ. ຄະນະກອງບັນຊາການທະຫານເມືອງແປກ ນຳພາໂດຍທ່ານພັນໂທ ຄຳໄສ ທອງມະນີ.